who are getting saved, who are getting changed. で、救われて変革されることです。 And then that person's testimony で、その人の証が is impacting many people. 多くの人にインパクトを与えるんです。 Why? なぜでしょう？ Because people knew that person from before and after and can see the gospel in them. で、その人の以前の生活と今の生活、福音の後の生活を知っているからです。 Another example もう一つの例を話します。 about relationship. で、この関係性についてです。 Because we can sometimes find people on the street, personal peace. で、もちろん路上でもですね、この平安の子を見せることができます。 Some time ago, I was in a mall で、私たちがモールに行きます。 and I met a young guy. で、若い男性に会いました。 And he was a religious person, a believer, but not truly born again. で、彼はなんとなく神様を信じている人でした。 So what did I do? I invited him to coffee. で、私はその人をコーヒーに誘って、 Why? なぜでしょう？ Because when you find a person peace and you want to share the gospel, you cannot share the gospel in 5 minutes. で、やっぱり5分で福音を語ることができないんで、ゆっくり話したかったからコーヒーに誘 It's って。 not go out and get people to prayer, sinner's prayer, and you never see them again. It's to make disciples. で、私たちがするのは、会ってただに罪人の祈りってやって、それをやってさよならって言ってやるわけではなく、弟子を So 作るために。 Jesus said, sit down and eat and drink. で、イエス様こう言いました。座って一緒に食事を時間を取りなさい。 In their house, in your house, on a cafe, just sit down with them. 彼らの家、自分の家、コーヒーショップ、どこでも座って時間を取りなさい。 And then you share the gospel. で、そこで福音語りなさい。 And that young guy, he wanted it. He received it. で、本当にその若い男性はもう福音を受け入れました。 So I wanted to baptize in water. で、私はその人を洗礼授けたいと思いました。 But there was no water in the city, so we started with baptizing with the Holy Spirit. で、そこにですね、水がなかったんで、まず聖霊のバプテスマを授けることをしました。 So I found a place. I just draw him back to a place where there's no people, and there I prayed, and he got the Holy Spirit. That's what it was. その人をですね、人目のないところに連れてって一緒に祈って、もう聖霊がバーンと下ってですね、威厳を話し始めました。 Now he's the super evangelist. で、彼もですね、もう本当に超熱い伝道者。 Now the discipleship is starting. で、そこで弟子訓練が始まったんです。 So I want to kickstart him. I want to already there learn him to heal the gospel and preach the sick. Preach the sick. キックスタートして Heal the gospel. Heal the gospel and preach the sick. Okay. I want to learn him to heal the sick and preach the gospel. 彼をキックスタートさせたかったんですね。で、それで癒して、福音語ることを伝えたかったんです。 So I said, come and follow me. ついてきなさい。 And we went out and we started to evangelize, and he saw how I did it. で、私たちは路上に出て伝道し始めました。で、それで男性も私がやることを見ました。 And because he got saved into that mindset, he think a Christian is to preach the gospel in the sick. で、彼は救われたその瞬間から、これがクリスチャンの人生なんだなっていうことを見たから、伝道することと癒すことがもうクリスチャンのライフだって思ったん This で is the only thing he knew. す。で、彼がそれしか知らないわけです。 And I let him pray for people. He saw the first 2 people get healed. で、そして彼と一緒に祈って、彼にも祈らせて、で、癒しが起こるわけです。 Then I took him in the car and drove to some friends and said, can you baptize him? で、友達のところに連れて、この人ね、水の洗礼授けてくれるって言って。 Because I was in a hurry. で、私はね、次のとこ行かなきゃいけなかった。 But before I left him, で、彼に離れ行く前に、 I talked about Luke 10. で、私は彼にルカの10章を話しまし And I said, now you are saved. た。で、あなたは今救われてま It's す。 not about you anymore. もうあなただけのことではありません。 It's about the people God wants you to reach. で、これは神様があなたを用いて人に福音を語りたいと思っている。 Who is the person of peace in your network? Who do you know who are ready to receive? あなたの友達関係の中で平安の子は誰ですか？ Be bold because now is the most important time. で、今大胆になりなさい。今のこの時期が一番大切だから。 And I left him. で、それで離れていく。 I then came home later and I have become friends with him on Facebook now. で、私は家に帰ってきて、彼の友達と Facebook で知り合いになりました。 And he wrote on Facebook, で、こういうふうに書きました。 Hello everybody out there. 彼はこういうふうに Facebook で、Facebook 上の皆さん。This has been the most amazing day in my life. 今日は人生で最高の日です。I met Tom and we sat on a cafe in the city. 私は当番さんと会って
コーヒーショップでずっと座って喋ってました。 He told me about Jesus. 私にイエス・キリストのことを語りました。 We went out and we went into a place and prayed, and I got the Holy Spirit and spoke in tongues. で、私が祈られて聖霊を受けて威厳を話し始めました。 We went out on the street and I saw 2 people get healed through my hands. 私たちは路上に出て行ったら、そしたら私が祈ったら癒しが起きました。 Then he drove me to some friends who baptized me. で、そして私を友達のところに連れてって水の洗礼を授けてくれま And した。 it just been the most amazing day in my life. これはもう人生で最高の日です。 I'm saying all of that because if there's anybody out there で、私はこれを言ってるのは、あなたもこれを必要としていると who 思う。 wants Jesus, then let me know. で、イエス・キリストを知りたいなら私に連絡ください。 But people cannot discuss that. で、それは話すことができません。 This is not theology. で、これは神学ではありま This せん。 is life that's getting で、 changed. これはですね、人生です。人の人生が変わることなんです。 The next day, somebody wrote to me. で、次の日に私にメールが来ました。 Hi, Tom. あ、トーマンさん、こんにちは。I have an old friend. I read his status on Facebook yesterday. で、私はですね、昔の友達がいて、その私に Facebook でコンタクトしてきました。 Can we meet? で、私たち一緒に会ってもいい？ So, yes. もちろん。 So I met with her on Burger King. で、バーガーキングでその人と一緒に会いました。 I did somehow the same I did the day before. で、その前の日と同じことをしました。 I bought something to eat and drink. で、バーガーキングで一緒に食べて、 I sat down with her. 彼女と座って、 I used the cup and paper to illustrate the gospel. で、このいろんなものを使ってですね、福音をイラストレートしました。 She wanted to repent. で、彼女は福音を聞いてリペントしたい We と思い went ま out and found a place to pray. す。で、祈れる場所を見つけて、 She got set free from demon. で、彼女はですね、悪霊から自由になり、 Then we went to a mall. I found some sick people and she prayed for somebody who got healed. で、そのモールに行って病人の人を見つけました。で、彼女が祈ったらその人が癒されまし And た。 then she said, Tom, we have a birthday party home in our house. 今日ね、実は誕生会があるの私の家で当番。 Do you want to come there? ちょっと来ない？ Yes. もちろん。 So I was invited to a birthday party. で、私はそのバースデーパーティーにインバイトされました。 And suddenly I was sitting in their house with like 8 people and sharing the gospel. で、8人ぐらいの人がいて、そのところで福音を語りました。 Then she wanted to get baptized. で、彼女はもう洗礼を受けたいと思ってました。 But I was not in my city and it was cold and where to baptize her. で、もちろんそこが寒かったし、どこで洗礼しようかなと。 So I called some old friends 私の昔の友達を呼びました。 and I said, do you have a bathtub? あなたはバスタブある？ She said, yes. もちろん。 I have a girl here who needs to get baptized. Can we come and baptize her now? で、今ね、この洗礼を受けたいという女の人がいるんだけど、今行っていい？ And he became very quiet in the telephone. で、彼らもう本当に So, hello, are you there? 静かにどこ Yeah, I've just not heard that before. もちろん、でもそんなの Yeah, you can come. もちろんあなた来ていいよ。 So we went to her. で、そこに行きました。 And they weren't even so close to each other, I found out. Yeah, Only so- a few hundred meters. 面白いのがですね、数百メートル先にお互い住んでいるところがあったんです。 And we went into her bathtub. で、彼女のバスタブに行きました。 She jumped in their clothes. で、そして着替え And instead of I baptized, I said to that girl who was a Christian, now you baptize her. て、で、私の昔のクリスチャンの友達に、今洗礼この人に授けてくれるって And she baptized her. 彼女にバプテスマを授けまし We stood up, prayed afterward, and she spoke in tongues, got the Yeah. Holy Spirit. た。自ら出てきて、その時に一緒になったら、聖霊が下って家の話になりまし And they became friends た。 that で、 day. でその時に彼女たちが、友達になったん I です。 just want to say that in the Danish tradition, で、デンマークの伝統だと、 it's really not Danish で、これはですね、デンマークの伝統って言われてますけど、そうではないと思います。 to go to another person's house, で、その他の人のところに行って、 to jump in their clothes they've never met before, で、誰も会ったことがない人に服を貸して、 to jump in their dirty bathtub with black hair all over the place, その汚いですね、もうカビがいっぱいのバスタブにそこに入れて、 and get a person you never met before
put your head down under the water. 会ったことがない人にこうやって水の中にこういうふうに入れるなんていうことはデンマークの伝統ではありません。 For people in Denmark, this is not normal. でこれはですね、もちろんです、デンマークの人はですね、こんなのね普通じゃない。 But what I found out, if I don't have a problem with it, they don't have a problem with it. もし私がそんな問題がなければ彼らも多分その問題を持たなかったでしょう。 But if they feel my fear, they're going to say no. でもし私がなんか恐れていた、どうしようかな、これ大丈夫かなと思ってたら彼らは絶対ノーって言います。 But this is how the kingdom of God is growing. でもこれが神の国がどういうふうに拡大していくかなんです。 From person to person, from network to network. でこの人のつながり、その人のつながりで神の国は拡大していきます。 If we look at the world today, で今日、世界世の中を見たときに、 the Bible says God had created time and spaces for us to live in. で神様は時間とこの空間を作りました。 Here we live. でそして人がそこに住めるようにしました。 We live in this time. でこの時間に人が私たちは We live in this space. でこの空間の中で生きています。 Many of you in this room, で私たちのこの中にいる方々も I didn't know you were real before I met you. 私たちが皆さんが本当にいるかどうかなんて会うまでわからなかったわけです。 But now I know you exist. でも私は今もうすでに皆さんが存在しているということが分かりまし Because God have now put us in the same time and same space. た。なぜなら神様が私たちを同じ空間、同じ時間にその時を持つことを許されたからです。 If you are living in the 1500s もしあなたが1500年代に住んでいたら、 or in the 300s, もしかしたら300年代、3世紀とかね、I 4 will 世紀 never know if you are real. ね、あなたが本当にいたかなんて分かりませ But ん。 now I know. でも今はもう分かります。 Because God have a purpose with the time and place we are living in. で私たちのその生きているその時代に対して神様は目的を持っていま God have put us especially in this time, in this place with a purpose. す。で神様は私たちこの時代に生かしているということはそこに目的があるわけです。 To seek Him and find Him. で彼を探して神を探して神を見つけることです。 But how do we find Him? でどういうふうにしたら神を見つけることができるんでしょう。 By other people He had put in the same time and same space. で神がどのように見せるかというと、その同じ空間に同じ時に会った人たちを通して神自身を私たちに見せてくれるわ I けです。 think almost everybody in this room got saved through some person we meet. で私たちもほとんど多分皆さんそうだと思うんですけど、他の人がもうすでに神様を信じていたから私たちはそれを通して信じることができます。 There's nobody who just read a revelation alone and know everything alone and get born again alone and get baptized alone and receive the Holy Spirit alone. で誰もですね、一人で救われて、一人で洗礼を受けて、一人で聖霊のバプテスマを受けたそのような人はいないと思います。 Maybe we get a dream and start to see God, but then God put people in our life to help us to repent, get baptized, receive the Holy Spirit. 確かに夢を見たりして神様のことを探し求めるその情熱を与えるかもしれません。しかしながら神様はその周りに人を置いて、それを通して福音を語り、そして私たちはそれを通して救われていくわけです。 So you are here because God in your world have put family members, have put friends, have put co-workers to reach you. で本当に神様は最初に皆さんの周りに家族や、職場の人や福音を信じている人たちを周りに与えて、そしてあなたを、見つけるようにしたんです。 But now it's not about you anymore. でもう救われたらもうあなたのことだけではありません。 We are died. もう古い自分は死にました。 We are Jesus' body here on earth. で私たちはキリストの体であります。 Jesus came to seek and find those who are lost. でイエス様はこの地上に、失われた人を見出すために来ました。 So now we need to seek and find だから私たちも同じように失われた人たちを探し求めるんです。 those who are lost. でそしてそれはもうキリストを知らない人たち。 And I want to say, I don't have responsibility for those people in your world. で私は皆さんに伝えたいのは、皆さんの友達のネットワークの中で私はその人たちに対して責任を持ってません。 Because I don't know them. で彼らを知らないからです。 Many of your network, they still do not exist in my world. でなぜなら皆さんの友達のつながりの人たちは現実に私は実際に会ってないから知らないわけです。 But they live in your world. でも皆さんはもうすでに知ってるわけです。 Around them, there is some person of peace. でもその中で確実に平安の子はいます。 Around there is some daughters. でそ
その中にもうすでに神の娘として息子として選ばれている人がいる。 that one person that's going to open the door to the next person, that's going to open the door to the next person, that's going to open the door to the next person. その一人が次の人につながり、その次の人につながり、その次の人につながりってなっていく。 If you seek, you're going to find. あなたが平安の子を探すなら見つかります。 And it's not only going to be people who are getting born again, it's going to be family. で、それはただ単に救われるだけではなくて家族になっていくところで It's す。 going to be friends. で、彼らは本当に友達になってい It's く。 going to be your life. で、人生を共にする人 And です this is why it's so exciting, like, hey, I have friends. で、私はだからそれで本当に興奮して、ああ、今もう友達ができた。 And we just need to find them. でももう私たちは探す必要があります。 We were in Holland last week. で、先週ですね、オランダ行ってきました。 Two of those persons we had with us in Holland last week で、私たちと一緒に、オランダに行った人がいます。 have been Christian 2 or 3 days. で、その人たちはですね、クリスチャンになって3日ですかね。 Two person was two we found out on the street. で、この、2人の人は路上で見つけてきました。 Two total different stories. で、2人とも全然違うストーリーを持ってます。 And we found 3 persons that week, but one was not with us. で、3人救われたんで、そのうちの1人が私たちと一緒に。 3 different stories. で、これは3人とも違った証を持ってい The ます。 one was a former drug addict, alcoholic guy で、1人はですね、麻薬中毒で、アルコール中毒者でした。 who was in Denmark to steal. で、デンマークでですね、娘を働くために、デンマーク He was from Luredia, not a city, another country. で、他の国からやってきているんです。 And he went around stealing bicycles and different things in Denmark. で、デンマークでなんか自転車盗んだりしてるわけですよね。 But a few days before we met him, he was out on the street and he felt it's wrong to steal. で、数日前、私たちが会う前に、彼は路上でいろんなものを盗もうとしてました。 So he came home for the street. で、Came home, yeah. で、家に戻ってきて、 And when he came home, he had no bicycle. He had not stolen anything the whole day. で、その時はですね、もう何も盗んでなかったんですね。So he got thrown out of the house he was living in because he was there to steal. 彼はそこに住んでた時に、もう約束として何か物を盗んでこなければいけないというふうな約束があったんで、彼がしなかったらもう家から追い出され And まし now he was homeless. た。で、彼はホームレスになりました。 So he was sitting on the street like this. で、彼はですね、で、こうやって座って、 And he was like, what now? で、これからどうするんだ And you're like, God, are you there? Help 神 me. 様、あなたがいるんですから助け And て not くださ because he was a guy normally praying. い。で、彼ね、普通 And 男 I 性 said, God, are you there? Help me. What now? 神様、これからどうするの And somebody said, excuse me? で、excuse me? He looked up. で、時に、こうやって見上げました。 Anything we shall pray for? こうやって、何か祈ろうかな、祈ってほしいことありますか I'm like, huh? どういうこと And they took him home. で、家に連れてきました。 Shared the gospel. He repented, got baptized, for the Holy Spirit that day. で、福音語って、そして洗礼授けて、そして聖霊をバプテスマを受け And he's really on fire. て。で、彼も本当に He's 上手。 totally free. で、彼は完全に自由になって、 And he now lives with us. で、私たちと一緒に住んでます。 And it was funny because when we went to Holland, で、私たちがオランダに行った時に、 I said to him, で、彼にこう言いました。 yeah, you didn't expect that 1 week ago that you were in Holland? 1週間前にオランダに戻ってくるなんて思ってなかったでしょ。 And he said, yes, I did. いや、もちろんそんなことは思ってなかったよ。 What? 妹思ってた Yeah, よ。 my plans was to go to Holland to take some drugs. 私のドラッグディーラーの人は仲間はですね、オランダに行って麻薬を取引してきてほしいと思っ Okay, て。 so I said, okay, you didn't expect to come and preach? No, no, no. でもあなたはオランダに来て福音を語るなんて思ってなかったでしょって、もうそんなことは思ってないよ。 And when we drove to Germany, they asked him, hey, somebody asked, you didn't expect to go to Germany? で、ドイツに行くと思ってなかったでしょって聞いたら、 Have you been here before? ね、このドイツに来たことあるの Yeah, I was sitting in jail in Germany last year. ドイツのですね、牢屋にぶち込まれてました去年って言って。 It was one person. で、それはですね、一人の男 The 性。 other one who was with us was a young girl, 22 years old. で、22歳のもう一人の方は22歳の女の人です。 A guy met her out on the street. で、彼女ともやっぱり路上で会いました。 And she was just open. で、 She was open to listen.
すごくオープンでもう本当に何か聞きたいと思う。 So he invited her to a restaurant and gave her something to eat. で彼女をインバイトして、レストランに行って食事を与えました。 And they were sitting there 3 hours and talking で 3時間ぐらい座ってずっと話してました。 about the gospel, but also just about life. ね、本当にその生き方について、人生について、福音についても話してました。 And she came home で彼女が戻ってきました。 and she repented and got set free and baptized Holy Spirit that day. で悔い改めて洗礼を受けて聖霊のバプテスマを受けました。 This last one was a guy who came from France to America, was to Denmark to play professional football. でもう一人の人はですね、フランスから来ていて、でデンマークで、プロのサッカー選手として活躍しようとしていて、 And he wanted to play. He was going to play out the best league in Denmark. でデンマークのですね、最高峰のねリーグに、 But he didn't get the contract. で彼はですね契約書をもらわなかった。 So now he was walking around in the city and waiting for his agent to sign a new contract with で him. 代理人がその契約書を送ってくるのを待ってたんです。 And he met somebody and he came and got born again. で彼はですね私たちは会って救われて、 And now he have put football on the shelf to become a real disciple, but later to be a missionary in the football world. でその人はもうそのサッカー界から一時身を置いて弟子となって、そのサッカー界に戻って、そしてそこで福音を伝えたいと思う。 So they are out there. でもう彼らも外に行ってます。 But as soon as we get in contact with them, we disciple them. Who are your friends? Who are your network? Who do you want to reach? で皆さんの友達が私たちにコンタクトしてきたら、もうそれで弟子作りが始まります。 And then they became the evangelists. でそして彼らは弟子となって伝道していくわけです。 So right now, I'm 100% sure that you have some people in your world right now who are ready. もちろん彼ら皆さんの友達のつながりの中で 100% 確実にオープンな人がいます。 Maybe it's a neighbor. もしかしたら皆さんの Maybe it's one person you're going to meet in the mall today. もしかしたら今日モールで会う人かもしれません。 We can sometimes be led by the Holy Spirit, and the Holy Spirit say, that person. で聖霊がこう言うんです。この人だよ。示す時があります。 But those people met out of Sweden more, it was often like stopping the first 50, 60 people, and then we found that person. でも時にですね、50人とか60人とか話しかけて、でそこから見つかる時もあります。 And this is the mindset I want to give you. で私たちはこのように考えてほしいと思います。 Don't try to save the whole world. もうね、全世界を救おうと思わないでください。 Because then you become paralyzed because it's a too big a job for you to do and you give up before you start. でパニックになるんですね。全世界救わなきゃと思うと、もうすごいプレッシャーになってパニックになってしまった。 Start with the first one. もう一人から始め And る。 it's always the most difficult. で一人から始めるのが一番難しいんです。 I remember. 私もすごい足が震えた。 And first time I'm baptized, am I really allowed to do it? I'm not like, hey, he's going to kill me and what is happening? 私ここで洗礼授けられるのかな、大丈夫かな、私こういうことできるのかなっていう心配になりました。 But now it's somehow so simple. でも今考えればですね、今考えたらもうすごいシンプルなもんです。 So I encourage you to try to do this the next week, the next month. でも皆さんに励ましたいのはこの、次の1ヶ月ぐらいですね、平安の子を見つけてください。 Have the mind of Christ. でキリストの思いを持って、 I'm here to seek and find those who are lost. 本当に失われた人を探し求める。 I'm called to make disciples. 私は弟子を作るように示された。 Pray, seek, find, make disciples. 祈って探して弟子を作っていってください。 And I say, very often it starts with people you do not expect. でこれはいつもですね、想像してない人が時にですね、平安のことしてきます。 One of the things we have also seen is that it's very often also sometimes already religious people who become the big evangelist. で時にですね、こういうふうに宗教的なバックグラウンドを持った人が本当に伝道に熱心になる。 Because there are so many Christians who they believe in God, but they're still out there. で、神様は信じてるんだけど、なんか集ってないとか、こういうふうに来てない人 They が are fighting with sin. で今その答えを探し求め They て don't have the Holy Spirit. で彼らはその、聖霊を持っていません。 Or they have been on fire, but it's really put away. で本当に燃やされていたんですけれども、それが消えていってしまった人だ。 Make disciples also to help them.
で、それを弟子を作るときにそういう人たちも助けてください。 So, do you know somebody who are not truly repentant? Then sit down with them, explain what repentance is. でもし皆さんの友達の中で悔い改めを知らない人がいれば、悔い改めを語って話して説明してあげてください。 Help them to repent. で、そして悔い改めに導いてくだ Are さい。 they not baptized in water? もし水による洗礼を受けてなかったら、 Like Maria, you saw the video the first day. ね、マリアさん見ましたね。 She had the idea that maybe I had to go through some seminary and maybe I had to be a member of church, and because of that, she did not take the next step. 例えば洗礼を受けなければ、教会のメンバーになるために洗礼を受けなきゃいけないのかなとか、勉強しなきゃいけないのかなって思ってたら、洗礼を受けるステップを決めました。 So if you find them baptized in the water, でもう彼らを見つけたら、水に洗礼を授けてください。 baptize them in the Holy Spirit, ね、洗礼でバプテスマを授け and てくだ take さ them out on the street and kickstart them. い。で、そして実践を始めてください。 Because this is also really growing in Denmark. で、これはですね、デンマークでも広がっていっています。 Some years ago, 数年前に、 I met a guy called Tommy. トミーさんという人と会いました。 Tommy, he was a church goer で、彼はですね、教会にずっと行ってます。 who had repented, 彼は悔い改めました。 who had spoken tongues, 威厳も話します。 but he was fighting with sin. 罪と戦っていました。 He had not got baptized in water and he did not live in that freedom. で、彼は水による洗礼を受けてなかったので、すごくそれを戦いが葛藤があったんです。 But I met him and I helped him with baptism water. で、トミーさんと会って水による洗礼を授けました。 And he experienced some freedom. で、彼は自由を体験しました。 Then I took him out on the street and kickstarted him. で、キックスタートをして、路上に連れてきま And し he た。 saw people get healed. で、人々が癒されるのを見ました。 When that happened with him, で、これが彼に起こったら、 something tricked. Something happened. で、彼の思いが変わりました。 He got on fire. で、本当に火がつきました。 He really got on fire and he is not able to stop. 彼もね、火がつきすぎて止めることはできません。 The first 35 years in his life, he had led nobody to Christ. で、もう5年間ぐらいですね、クリスチャンで5年間、誰も救いに導いてませんでした。 Many years ago, he was in Mexico with YWAM. YM と、メキシコに行ってました。 And he saw a non-believer became Christian. で、彼は初めてナンクリスチャンがクリスチャンになるのを見ました。 And he said, I want this. あ、これもうこういうことした So い。 he came home to Denmark で、デンマークに戻ってきました。 and nothing happened. で、何も起こらなかった。 And he couldn't see any believers and non-believers get Christian in Denmark. で、デンマークで信じない人が神様を信じることを見えませんでした。 And he had never seen it. で、誰も見たことがありま So せん。 he thought it's not possible. で、これはもう絶対不可能だと思った。 But that day something happened. でもその時に何が起こりました。 And the last 3 years, で、過去3年間。 I don't know the number, で、これもうどれぐらい救われた but か知 him らない。 alone had maybe baptized about 70. で、トミーさんは70人ぐらいの人を洗礼授けたんですね。 And so many people have got changed through him. で、彼を通して本当に多くの人が変わりました。 He's my best friend now. で、今本当に彼が本当に私のベ We ストフレン work so close together. ド。で、本当に一緒に働きます。 And we are on the level, like he speaks to me, I speak to him, and we just connect. で、私たちはお互いに教え合います。 But 3 years ago, he did not exist in my world. で、3年前は彼は私の世界にはいませんでした。 But by just helping him, that something happened. でも彼がこれを助けたためにもう本当にバーンと変わったんです。 He had influence that day by baptizing him water. で、水による洗礼を彼に授けた時に、 I want to say I have changed many things in Denmark. で、それによってですね、デンマークが変わり始めたんです。 Short time ago, he then led and baptized. Short time ago, he met a Christian woman called Lena. レナさんという人と、クリスチャンの女性と会いました。 She was working at a university as a teacher in Denmark. で、デンマークの大学のですね、教授をしてたんですね。 She had many years ago been like a Christian, but living in idolatry and divorce and did not live with God. クリスチャンになったんですけど、罪の生活から離れてませんでした。 But he got in contact with her. で、トミーさんがレナさんにコンタクトしました。 She got set free and repented. で、レナさんも、自由になり解放されました。 He kick-started her. で、キックスタートしました。
and something happened to her. ああ、もうめちゃめちゃなことが起こります。She started to pray for everybody at the university. もう大学です。祈りまくり始まりました。Well, you normally don't do ね、 that. もうそれね、普通しませんね。And she got changed. で、彼女がめちゃめちゃ変わったわけです。She have a guy called Andreas. No, she have a friend called Andreas アンドレアスっていう友達がいます。 who had known her many years. もう長い間知ってます。長い間友達で He came in church. 教会に来ました。 She was a former Christian. で、彼